Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Үгэс буолбут дьэ кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээлбит саҕаланар олох чугаһаатар чугаһаан иһэр. Онуоха дьэттон үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Бу туһунан дьэ биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ. Алексей Демьянов муус оҥоһуктар күрэхтэрин тэрийээччи. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Наһаа үчүгэй муус оҥоһуктар күрэхтэрэ буолаары тураллара хас кыһын ахсын саҥа дьыл буолаары турдаҕына бу муус оҥоһуктар күрэхтэрэ хаҕаланаллар. Хаһааҥҥыттан бу күрэх хаҕаланарый уонна кимнээх кытталларый? Күрэхпит күрэхпит бүгүҥҥэттэн хаҕаланар международнай таһымнаах 25 хамаанда заявка биэрэн кыттыыны ылыахтара. Туох атын дойдулартан 5 хамаанда кэллэ. Онтон буолаллар Канадаттан кэллилэр, Кытайтан кэллилэр, Монголияттан икки команда баар, уонна Белоруссия. Россия куораттарыттан Красноярскай крайтан Ямало-Ненецкай автономный округтан икки команда эмиэ кэлэн Сахабыт иһиттэн төһө киһи кыттарыттан? Уоннааҕылара хаха улуустара буолаллар. кыттааччылар. Бэлэммит хайдаҕай эти Кытайтан эн кэлэллэр дьэтэлби бэлэмнэрин аа кэлбит. Кинилэр кэннэрэ барыта көрдөххө улахан баа буолааччы дьэ. Онтон биһи хахабыт хирин дьоно манна төһө бэлэмнээхтэрий? Биһи хахабыт хирэ тымныннан биллэр буллаали. Онон холобура мууспут даҕаны туохтара оҥорор тэриллэрэ туохтара барыта холобура омуктар кэлэн баран бу үһүс төгүлбүтүн ыытабыт. Онтон хайыылар холобура кабеллара тостор быстар кинилэр халаас дойдуга үлэлииргэ үөрүйэхтээхтэр үөрүйэхтэр. Билим манна биһиэ кэлэнте кэлбиттерин кэннэ кабелларын улартаан хайаан уонна мууспут даҕаны структурата уларыйар тымныйарын иһин олор төһөнөн тымныйан истэҕинэн кини хурупкай уонна кытаанах буолан биэрэр. Онон тохто диэбэттэр дэрдиттэн бээлэрэ туохтааҕара кэлэллэрэ буолуо О, оннук омуктар оннук хараас подстраивайся гынан хайаан үчүгэйдик кыттааччылар. Ити 202 микрорайоҥҥа. 202 микрорайон Ледовой парка оҥоһуллар. Оны биһи хадара баран көрүөхпүтүн хөп холобур хатан хайын интириэһиргээтим дьыбо араас дойдулартан кэлэннэр хайдах оҥорор кэмнэригэр оҥоро сылдьаллар. Баһаалыста бу кыһын хаҕайыртан хаҕаланар мероприятияттан кэлэн кэлэн көрүөххүтүн хөп. Ата бүгүҥҥэттэн хаҕаланар диэтиҥ дии муус оҥоһуктарга. Оны хаһан түмүктэниэхтээх ити? Үс күн мууска бериллэр. Икки номинациянан күрэх ааһар. Муус оҥоһук уонна хаар оҥоһук диэҥҥэ. Үс күн муус оҥоһукка икки аҥаар күн хаар оҥоһукка буолар. Онтон подведение итогов буолар. Ата темаларын? Темата легенды зимы диэн быйылгы темабыт. Хылай уларыйа турар буллаа. Хылай уларыйар, аха. Онно киһи тугу баар оҥоруон сөп буллаа. Бэйэтин ханаатын фантазията. Аны дьэ манна дьүүллүүр хамыыһыйа диэн баар буолара. Онно кимнээх көрөллөрүй? Комиссияҕа народный художниктар баар буолаллар. Уопсайынан биэс киһи көрөр. Биһиги хахабыт иһиттэн. Хахабыт иһиттэн, аха. Хахабыт иһиттэн художниктарбыт ол туохпутунан төһө үчүгэйдик оҥорбуттара художественный смыслын, дьоҥҥо хайдах тириэрдибиттэрин сыаналааммыт миэстэҕэ таһаарар. Билигин биһини хаха эрэ бүттүүнэ бука барыта көрөр олорор. Онно ханнык эрэ улууска нэһилиэккэ наһаа да үчүгэйдик оҥорор киһи инник баар буолаллар. Баар буолаллар. Норуот маастардара. Арай биһинньэ кыттыахпытын баҕарабыт диэн этии киллэрдэхтэринэ хайдах эһиги Туох эскизтэрин эрдэттэн ыыталлар. Заявка киирбитинэн дьиҥинэн элбэх этэ биһиэхэ сүүрбэ биэс буодах. А так сүүрбэ биэс миэстэ кыттыыга бар. Ол онтон ол комиссиянан таламмыт бэйэбит Бигэргэтэр буоллахпыт. Талан таламмыт сүүрбэ биэс команданы киллэрбит. Сүрүн бириискит тугуй? Сүрүн бириис муус оҥоһукка бастакы миэстэҕэ 105 тыһыынча буолар. Иккис миэстэҕэ 90 тыһыынча, үс миэстэ 60 тыһыынча. Уонна кыттыбыт кыттыбыттарын иһин поощрительная 30 тыһыынча бары ылаллар. Онно онно ол үрдүнэн туохха питаниенан хааччыйабыт, оройуонтан кэлбит маастардарга эмиэ проживаниеларын эмиэ барытын хааччыйабыт. Транспортировкаларын Хас таһылын ытыллар диэтиҥ дии. Бу сылларга буллаҕына дьаһаама өйдөнөн хаалбыт оҥоһук хайдах этэйэн улаханынан буолуо, баҕар бэйэтин оҥоһугунан буолуо, уус-уран өттүнэн буолуо, ханнык оҥоһук эйиэхэ өйдөнөн хаалбыта? Миэхэ то былырыын бастаабыт хамаанда Голландия кэлэ сылдьыбыта. Э, Голландиялар былырыын бастаабыттара. Голландиялар былырыын бастаабыттара та хүрүн сложноһынан сложноһынан улаханнык отличайся гыммата. Адьахай боростуой туох этэ. Но дьоҥҥо тириэрдибиттэринэн жюри быһаарбытынан кини бастаан тахпытанна дьэ. Соһуйулаах алсыда. Оттон онно били уоттарын көстөр нин кытайдар инде просто бер буолуохтаахтар. Хайдах буолааччы ити туоҕун өттүтүнэн ити уоттара оонньуулларынаан игин. А уоттарын көстөрүн ити биһи бэйэбит хааччыйбыт. Ото скульптордар бу манан хырдатын биэрин, онон туруоран биэрин диэтэхтэрин. Олох атыннык көстөр дьохлоро түүнүн. Күнүһүн боростуойдук көстөр, онтон түүнүн олох атыннык хайда эрэ ханан эрэ күлүктээх, ханан эрэ күлүгү, ханан эрэ дьэ бу эбирдэрэ барыта көстөр дии. Оннук аха. Отен бэйэҥ оҥороҕун ду туохха эрэ тыл сыһыаннаах киһи буолаҥҥын дьаһалайа сылдьарыҥ Атымын организационный өттүнэн скорее дьабын. А так эмиэ бэйэм дьарыгырбытым араапы буоламмын үчүгэйдик билэбин, но то пока аннык хаалыы иликпин оҥораан. Ата Алексей, дьэ ити парка салайааччытаан дьэ быйыл туох уратылаах буолуой? Хылтан хыл аайы паркабыт улаатыннаран иһэбит, холобура хыырдарбыт элбээн иһэллэр, безопасность өттүтүн көрөбүт, хыырбыт уһаан иһэр, фигурабыт элбээн иһэр. Кэҥэтэн, кэҥээн, тэнийэн иһэбит. Дьэ чахчы даҕаны олус интэриэһинэй тэрээһин буола турар эбит. Ол курдук ханатыахха бүгүҥҥүттэн саҕаланна уонна дьэ үс күн буолар Үс батта. күн. Биэс күн буолар була. Э, биэс Үс күн. күн мууска, икки аҥаар күн хаарга. Ота хаары хайдан оҥороллору? Хаарга участоктарга бэлэмнээн прессованный кубтар биэрэбит. Икки аҥаар, икки аҥаар, уонна үс метр үрдүктээх. Ол онтун оҥороллор. Сөп. Бу түһэ сырда кэлэн олус үчүгдүк кэсээбиккэр эйиэхэ биһистинник махтанабыт.